Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fothú kata daházar Rezayar fúañti manúic húdun boiccé fothú mariyaré koumoré dahár. Toi báiyain ókkol, tuáñra Rezayar dhákottu boiyaré fothú mariyaré ki sóbot goittó soódde tuáñra? Tuáñra ki sóbot goittó soódde? Tuáñraré dekíyaré ya tuáñra ót failam. Añára ót faiyí de, tuáñra Mog bagi ódde de, ARSOr fuain de. Tuáñra ARSO Ruáingga koumoré zulúm goróiyaré. Mane, to tuáñra hoói no faro. Rezaya musolmanor dinottú nili giyói. Bóuta basa ma fara giyói din tuáñra hoói no faro ni. Arkanor zobinor mazé Moge Allaré galali goijjé din tuáñra deikkó de no. Allar Rosuloré galali goijjé din tuáñra deikkó de no. Baade mosjid madrasa furai diyé din tuáñra deikkó de no. Tuáñrar maa bóin endilla zena goijjé de, hín tuáñra deikkó de no suke. No dekó de jinis kissú asé no hon. Ar añárar koumoré mariyaré debala hañsa touza di félaiye de, iín tuáñra deikkó. Añárar zagagánor mazé tará Mog bagi ókkol aiyaré de asé, añárar zagaré dohól goré de, iín hoói faro. Ruáinggaré de asé Bangali banaiyé, tará de asé decóitta boner, mane, decóitta boner de manúic hoçiyar. Iín Boricáilla, Bóuta basa ókkol, Bandorbonor bóuta basa ókkol, Sri Lankar, Nepalor, héndilla héndilla bóuta basa ókkol. Iín de asé ehón Arkanor zobinor mazé ere Ruáingga koumor zaga zobinoré dohól goijjé, Ruáingga koumoré Bangali banaiyé, tará húd Bangali. Toi tuáñra iín bekkín hoói faijjó de no. Toi hoói fari baade, Rezaya musolmanor dinottú nili bóuta basa ma fara giyói din tuáñra hoói fari baade ítar fúañti fothú marodde. Mani koumoré sóbot dodde no, añára ARSO de, ARSO en hoiyaré. Añára Ruáingga no, añára ARSO, añára Mog bagi. Añára Mogor torfóttu, Mogor sáidor mazé tíyai ham gorí de, en hoiyaré sóbot dodde no. Mane, gairot de mori giyói, haram foicá, koumor bajet, ar de asé nize hamodde foicá hín Mogoré dodde. Keéngorí Ruáingga boniba tuáñra? Tuáñra keéngorí Ruáingga boniba? Tuáñra Mog bagi sáidor mazé ham goríle buli Arkanor zobinor hók tuadde ítarar ham tíya zaibo goi buzónni? Arkanor zobinor hók tuadde, Allaré razi goríbolla saádde, nizor jan mal loiyaré de asé, Allar dinoré zinda goríbolla laimmé de, ítarar ham fissá zaibo goi hén tháronní tuáñra? Honódin no zaibo. Honódin no zaibo. Uggúa uggúa mujahid loiyaré házar házar Mog loiyaré fúan. Uggúa uggúa mujahid loiyaré házar házar ARSO loiyaré fúan de yían tuáñra hoi faro na? Házar házar ziín ARSO bagi ókkol asó, Mogor sáidor mazé ham gorór, Mog loi milawót óiyaré ham gorór, musolmanor dinottú niliyaré Mogor fúañti miliyaré ham gorór. Nam diyó ARSO Ruáingga fuain, óre Arkanor zobinor mazé zailé mottor Mogor zibá tazzi asé, híba de asé, dhuwar mazé lagai dedde, híno tuáñra suge dekór. Mani, Mog boni giyé goi, toi tura Mog boni zailé goi, Mogor fúañti ham goríle, mujahid ókkolor ham fissá zaibo goi, tháronní? Honódin ói no fare, yián tuáñra iín sóbut dodde yá. Iín sóbut dodde tuáñra koumor gaddar de, yián tuáñra sóbut dodde, koumoré zulúm goré ókkol, katel ókkol de, yián sóbut dodde yá tuáñra. Añára alhamdulillah hoidde, Allar hañsé cúkuriya goridde. Mani koumor bútore hók honna batel honna yián añára ya ót faidde. Añára ya forók gorí farir. Tuáñra zedún manúic e Rezaya loi milor, e Rezaya ze honó zagar mazé zailé mottor Rezayar fúañti boi boi aró fothú marodde, iín bekkín batel ókkol. Iín tuáñra bekkún ki Mog bagi. Yiánor sóbut faidde añára, alhamdulillah. Tuáñrattú decót zaiyó no foribó. Tuáñralla Arkan hoóde yián háram. Tuáñra zaiyó no faribá. Reza Yadov baár decór mazé nationality faiyé, tuáñra Malaysiar mazé ki faiyó? UN or ekkán card faiyó, card yián loiyóre tuáñra ki Arkanor zobinot zai faribá? Faribá né? Zai faillé yó tuáñrar hér óibo né éçe? Reza Yadov tó honó Arkanor zobinot zan foribo de American nationality faiya. Tuáñra bekkúnore Arkanot duñrai dibo, Reza Yadore America duñrai dibo. Kiyólla héçe nationality faiyé de tolla. Tó tuáñrar hálot keén óibo, ín báfa sinta goijjó né tuáñra? Hók de yián rokto sára, hún sára giya no fa, ki hók no fa. Hún sára azadi no fa. Mara moron sára Arkan no fa. Mara moron sára Islamor azad no fa. Mara moron sára mosjid madrasa zinda gorí no fare. Tó tuáñra Reza Yadov loi mili ham goríyore dahá de, fothó mari dahá de. Yiánor mazé añára Allar hañsé cúkuriya gorí diyé. Mani koumor bútore hodún asé de zalem ókkol. Yián añára forok gorí farir. Yián añára dekí farir. Goró. Aró goró. Allaye tuáñrattú ham no loibó. Allaye tuáñrar kolobor mazé munafekor moór mari di félaiye, hétolla tuáñrattú bála ham no neeredde. Hétolla tuáñra bála ham gorí no faredde. Feruwanor loskoror boni zor goi de no né? Dojjali guruf boni zor goi de no né? Dojjali guruf boniyóre tuáñra ki goríba de? Israili guruf boniyóre tuáñra ki goríba de? Arkanor zobinor mazé zaiyóre tuáñra mozlum ókkolore maitto zai faribá de? Sai zose Malaysiattú. Ziín kempottú di feçáiye Reza Yadove, híin tó fúrai félaiye. Maramari mazé híin fúrai giyói, ar bacci de híinore Moge fúrai félaiye. Ar hodún bacci military fúrai félaiye. Mane, tuáñrare di feçáibo diri, tuáñra zai zo. Zalem ókkol, hénken Allar dhor nái. Hénken Allar dhor nái. E Reza Yadov, e Nicca Sura, Nusalimma Sura, e Okajja, Okajjar bái Reza Yadov, koumore zal zal gorí yari. Ine ki ham goijjé, ki ham goijjé de? Ki ham gorí ar koumore daháiye de? Añárar koum ibá zora bát dilla giyé de hétolla. Añárar koum ibár bútore de asé, activist ókkol nái de híyanolla. Koum ibáre banoiya, koum ibáre jozbawala banoiya, himmotwala banoiya. Koum ibáre training doiya, koum ibáre netagiri goron, koum ibáre de asé hefazot goron, koum ibáre ham goríballa ham ókkol, factory ókkol banon, mane gula banon, gulir gula banon, bom banon, kelattur banon, fuaindore training lon, training diyabon. Héndilla héndilla hazaró dhíla ham ókkol asé de decór azadi loibálla. Uggúa koumore training lowa bafor dóile uggúa koumore de asé, endilla dhoraiyare, kurasor dóilla biziyare, hafedde hínti tuliyare loiyare uggúa bahádur morotfua banaibálla. E Okajjare kiyót tíya goráiye de, DG sábor mazé tíya goráiye de. Tó Okajja hín gorí no fare, Okajja de asé ki boinne, Mog Bormar tabbegiri boinne, zalem boinne. Te hítare yián, ítatte Allaye ham yián no lo, íte goríyo no fare, ítare logiyo Allaye. Iya hítarar ziín gora foribo, ikkín hoboror bútore gorer. Mane, iya hítar zagar mazé Reza Yadov aiccé. Te Reza Yadov yó de báiyor ham yián gora forer, báiyor ham goitto hoiyé de ekkán, íte goijjé de arekkán. Ítara goitto hoiyé de ki ham hoilé báiyain hotá iín na, ham gora forer de ki, eso añí hoi. Fura duniyaiye añárar koumor hálotore ótfa félaiye, koum ibá de asé, kura sóbi zefán biziyare, koum ibá de asé, hí, hí, hí gorer kunor mazé boi boiyare. Hafer. Ítarattú hána yó nái, hafer de kura sóbi ibáttu hána yó nái, zoro aiyér, boiyaró bazer, óine? Baade ek koum ibáttu de asé, kessú nái, ekkada, meçi nái, cára nái, duti nái, hána nái, bazu nái, lenda fuñda. Héndilla boni giyé koum ibá. Toi koum ibáre sahara doinna nái, koum ibáre sahajjo modot goróinna nái. Héen hoiyére Okajjare DG matiya goráiye de, Okajja, tui 57 decór mazé zai zaiyare, raza ókkol loi mili miliyare de asé, sahajjo modot ókkol tulibi Allar waste. Añárar koumor hálot endilla ói giyé goi, tuáñra dekór, añárar koum ibá kura sóddilla ói giyé goi bizi biziyare, te añárar koum ibáre añárattú bana forer. Añárattú decór azadi luwa forer, añárar koumoré training diya forer, añárar koumoré mastor bana forer, añárar koumoré de asé imandar bana forer, añárar koumolla beca beci hóroc ókkol asé, híin de asé tuáñra añáráre zettóran faro ettóran do, thiañ híin loiyaré de asé óre Bangladecót ók, Arkanor mazé ók, moidan banai, ei zero point or mazé zendilla Ataullah sábe harkána ókkol kúliya, héndilla harkána fottí fara fara kúla foribó. Fottí fara fara. Arkanor zobinor mazé hotúan distrik asé, distrikor hotá no, fara fara hoiddé. Mondhuma hoón fara asé. Endilla Gudusarar mazé hoón fara asé, Kiladongor mazé hoón fara asé, Nolboinnar mazé hoón asé. Eé? Endilla, endilla fottí farar mazé ekkán, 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 ekkán. Ó zero point or mazé Háfez Ataullah sábe ziyán harkána kúille, endilla harkána bana foribó háti rezaiyati. Arkanor zobinor mazé zai no faille kempor mazé bana foribó. Fottí kempor mazé bolok bolok asé de no na, endilla fottí bolokor mazé ekkán, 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 ó Háfez Ataullah sábe harkána banai de, endilla harkána bana foribó. Baade koumor fuain ziín asé, 15 bosór, 16 bosóror uore, uore fuain ziín asé, híinoré hamot lagai diya foribó, híinoré training diya foribó, híinoré mujahid bana foribó, híinoré morot fuain bana foribó, híinoré híjara tirare ki ana foribó, Mog Bormaire añáráre híjara banai félaiye. Mane kurasua banai félaiye. Ye hínti feñçai feñçai loi loi, ar de asé fuain híinoré ki gora foredde, doro gora foredde. Mara moron sára Arkan no faiyé, mara aiyó. Ó fuain aiyó. Tuáñrar maa boinaindóre de asé, óde zettóran diya fore, ettóran diyum. Toi tuáñra de asé, eçé golo gai, ham cíko, ham goró, baádur fuain bono, buzdil boni no táikko, zalem boni no táikko, dhorfuk boni aró no táikko. Mara, mara, mara diyan cíko gai, aiyó. Eén gorí training loibálla fottí boloke, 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 boloke ki gora foitto de? Harkána ókkol bana foitto, Háfez Ataullah sábe ziyán banaiye héndilla. Toi héndilla banai faijje né rezaiye? Juab do na bái, enekko tuáñra dhákuttu boiccó de híine. Rezaiye banai faijje né? Rezaiye tódde banaibá aró ulda ARSA ye banaiye de híyan, Háfez Ataullah sábe banaiye de híyan, aró dóngco gorí diye. Kiyólla dóngco gorí diye de? Mani koum ibá hók no fok. Koum ibá dhimán loi kiyá tíyai táikke. Koum ibá NVC kard loi Arkanor zobinor mazé no kiyá golor goi, Mog Bormar gulam kiyá no boner. Héen hoiyaré noni zero point yián zolai diye de, begairot ókkol, tuáñrattú háiya corom nai? Tuáñrare zonom keéngorí diye? Tuáñrare ki háiyaré zonom diye tuáñrar bafe? Tuáñrar maare zonom dibar cómot de ki háiyaré zonom diye tuáñrar maa ókkolore? Tuáñra endilla kiyólla buzdil, tuáñra endilla kiyólla katel, tuáñra endilla kiyólla becorom, tuáñra endilla kiyólla begairot, tuáñrattú enkán háiya corom nai, enkán gaa mazé lou faní ói giyé goi begairot ókkol, tuáñra Rezaiyar fúañti boiyaré fotó mare de begairotor zonom ókkol, nalayek ókkol. Eé? Héenkén háiya corom nai, koumoré keéngorí dahór, cuñçi iín, cokól iín keéngorí dahór, siyára keéngorí dahór, koumoré tuáñra. Eé? Rezaiyar fúañti tuáñra boi boiyaré, fotó ókkol mariyaré koumoré dahór de, Rohingya koumoré dahór de. Tuáñra zalem no né? Rezaiya, Rezaiya ki? Rezaiya Rohingya koumor bútore ferowan. Íte ferowan. Toi tuáñra ferowanor lockor bono de niki? Eé, bono. Duniyaré dahó ferowanor lockor boniyaré. Allaye ferowanor lockororé beca beci thaim ókkol diye, bout lamba cómoi ókkol de asé ferowanne háiye, lekin Allar azab zedin aiccé, hédin hálak gorí félaiye, hédin kuwar duniyattú furai giyé goi. Toi tuáñra yó ferowanor lockor boniyaré duniyaré dahó né, Allattú zedin azab aibó, hédin ana ki, mamala cúru óibo de. Basi no faribá. Allar azabottú basi no faribá, Allar azab beci codid. Allar azabor intizar goró, zedin aibó hédin hálak ekkuare. Eçe dandhíkka bandhíkka firibar cómoi no faiba, muúmikká de fissá zaibálla cómoi no faiba, Allar azabor mazé muktala ói zaibá goi. Zendilla Nuh alaihissalame kecti loiyaré, manúic loiyaré giyé goi, ar zalem munafek dojjali guruf ziín asé, dojjali manúic ziín asé, híinoré ekkuare Allaye ki gorí diyé, nesto nabud gorí diyé. Yá yó tuáñrare Rezaiyar fúañti fúañti guródde, eé? Dojjali guruf boniyaré duniyaré dahódde, tuáñralla eggúa din aibó. Allaye azab lamai dibó, dinor intizar goró. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.